Hansaray camisi qurulğan soñ, bu cami qurula ve bu Orta Cami, yani merkeziy yerde bütün cemaatın cuma namazlarını qılması içün merkez yapılğan bir cami. Körgenimiz kibi, üç tane kirişi bar. Yani er taraftan kirip, cemaat toldura edi bu camilerni, o vaqıt yaşata edi. Orta Cami o vaqıttan beri, yani pek çoq deñişmelerge maruz qaldı, çünki yanğınlar oldı, işte, basqılar oldı on sekizinci asırda, on doquzıncı asırda. Beş yıldan beri, elhamdülilâ, çoq şükür, bu camimiz açıq. Cemaat kele, apaylarğa ekinci qat bar. Cemaat, aqaylar aşağıda. İmamlar mında toplana. Şimdi merkeziy bir cami kibi alğa keldi. İşte, cuma aqşamı, cuma, cumaertesi, bazar künleri oğlanlarğa dersler ola. Balaçıqlarğa cumaertesi künleri ders ola. Apaylarğa cuma ve cumaertesi künleri dersler ola.